Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Tatang, asidagan ti birthday. Tenton ti tawan ko. Wan nga rod anak ko. Nagpaspas talaga titawan. Saan kanto na baby? Sa anak mo't talaga a baby itan, tatang. 9 kun. Kayat ko, dumakila kun. Unay daytan. Di ka kadagganat adumakkel anak ko. Kaya't kapayakit kitaan nga ubing. Saan ton ada kami kan ninanang mo tikay kaya't mo akad-kadwa na dumakkel kan. Sigurado ada gitin to gagayim mo tikay kaya't mo akad-kadwa. Imbes ada kami iti inam. Saan mo't tatang? Uray dakilak tun. Da kayon tulat takin ni nanang ti kayat ko. Agpaiso? Un tatang. Buttagag to ti alkansyak. Tapno addan to ti paggatang tayo ti saganak inton kasangay ko. Saan anak ko? Ada mo tain sagana kapag gatang ko iti sagana minton kasangay mo. Agsagana tayo man ta sa nga pulon ton titawan mo. Yehey! Awisag to dagiti kagayim ko, tatang. Awisom to ida. Tapno na ragsakto ti pan nakaselebrar ti kasangay mo, anak ko. Nasaya at mata, agsagana kayo gayam iti kasangay di apo ka. Wen tatang, napagsaritaan min day ta ni Resti. Kunak garod no awan ti kwartayaw, day talatan tumultulong ti amon ni Restay, no daw masidag kada kayaw. Kunamla na sino abak ng jasawam. Alangan mo ta saan atumulong, no damot kapasidad na atumulong tatang. Ay sos, ti kunamkit day, palastog jasawam. Pangas launay. Saan akasta ti asawak, tatang? Anya saan? Nagpangas nga raw. Nalabas ti kinalastog na. Takunamlan milyonaryaw nagpautang. Wenot tumulong kadagiti umasidag kada kayaw agkid daw iti tulong. Tatang. No kumataado ti kwartana. Wan, sige. Tumulong, aging gay ti kakayat na. Ang awan mat nga raw. Agkarkaramot lang iti daga. Lastog talaga! Siyak ti makamam mo iti asawak, tatang. Saan alastog ni Resti? Nalukay laang ti dakulap na atumulong, nulakit di tada itulong na. Ngamjak pulos nakitkita nagpalastog ti asawak, tatang. Umay kayon tao iti kasangay jay apo ko kakasimang. At damot sa gana iti panagkasangay na. Ay, wun kaka. Day talagayam. Jak atrasan day ta. Malamot daytan ko naman. Siguradaw nga adun to ti sagana. Ipanakyon tao taglamaw. Ta siguradaw asaganaan iti husto ni Restay. Manugang kaw ti kasangay jay kakaiso ng apo kaw. Naggagat na dya manugang mau kakadarmaw. Naglaing pa'y atumulong. Nay, apay naglibi ka nga ikaka. Awan lat amokon. Nalaing agpalastog isot amok. Ha? Saan mo talastog ni Resti iti panagkunak? Nagsingpot to pa'y di manugang mo.
Nagdayaw no makisasaw iti kas kanyak abaket. Naglakapay nga asit gan no daytay adda ti agkasapulan. Pah! Ha? Kakadarmaw. Palaw as nga raw, kung dito lang ore awan mo't nga raw tigabalan na. Ore agkirao sa ti buksit na. Sigilat ta, mangtidlat ta ka dagiti umasidag kan ko ana. Kayat na nga ipakita nga adda kwarta na. Puan tumanayin. Palastog nga mawan mo't tilaslastog na. Kung dito lang nga butaw ba ti bulsa na. Bakit? Inta maturugan. Resty, Oh, apay? Adda parikot, bakit? kuamin, mababainak ka. Gapo ka dagiti sasawan ni tatang maipapankan ka. Pasensya ka lakuman ka ni tatang. Dayjay. Nairwama ko niti panagsasaon ni tatang, bakit? Bayamon. Anya nga rod, karbangan na tagsaw iti kayat na. Uwan ngam aglablabasan. Komporme ti sasawan na maipapankan ka. Sapay makapasakit mat nga rod dagiti agaon iti bibig na. Ala, saanin aday tati panunutom, bakit? Bayamon ni tatang. Saanak mo ta masugat no sasawan na? Tirigat na. Napagsasawan nak lang arudan, tagbatin nakpay. Ay, tumarayak ka talaga kasta ti mapasamak, bakit? Sika talaga. Kaslaawan laang kan ka dagiti ibagbaga ni tatang kontra kan ka. Awan mo't namin ti Serbina tutupak dagiti ibagbaga na, bakit? Aga pa kami lang, no ikasok taan niya man na sawon na kontra kanya. Mabid lang, bakit Ne, Inak ilukat tiri daw. Mabayinak ko mga umasidag kada kayo. Tamok mat amarigregatan kayo matlakas kanyak. Ang awanan ti amok nga sitgan. Nang runa katrabiin. Kaadwan na asaan da kayat tagirwari ti kwarta no rabiin. Apay nga mindensyo, anyat may paikukan ka. Intaray ko i ospital ti asawak tagpas ngayon. Ngem, kuna ti doktor amasapol amasisaryan. Kurang ti kwarta ngayon sa ganami para iti panagpas ngayon na. Tati amumi, kat normal ti panagpas ngayon na. Bumulod ako may ti kwartayo, Resty. Kwa, at data iduldulin mi apara iti panagkasangay di anak mi densyo. Ha, Dahil pa lang ti buludam. Ipalawag kong tulangan iti anak ko tapno di na namnamaan. ay na, agyaman na, Resty. Ang kurang dahil makaamukan to namang punno. Tawan mo ti dakila kwartami. Dakkel ayaman ko, no at dati maited mo, Resty. Tatang, ito yun dahi ti alkansya kini Tata Densyo. Ha, Jessa, balasan ko. Alaan yun dahi ti tata, inayon nyo iti pautang ni tatang ko. Butakukon, tapno mabilang tayo no mano. Anak ko. Nagsayaat kayon nga agama. Insurunak namin ni tatang. No adda ti agkasapulan, masapula tulungan. Basit man wano dakila tulong. Tinapatag, kat intensyon tayo makatulong iti pada tayo a tao. anak, sigurado ka kadi nga okay lang kan ka nga uray awanan ti saganam iti kasangay mo? Wan nanang, Saan ang nasakit tinagam mo, anak ko? saan tatang? Tain surudak mo't asaan ngagsaksakit tinakam ko. Nang runa kat nasayat mo tinaramid tayo. Anak, Sana bale, taadda gift kon iti kasangay ko tatang, nanang. ha? Anya nga iti gift mo, anak. Gift ko ti gundawaya nakatulungak. Takayat ni Apo Diyos at tumulong tayo. Tano inikam tinapanglaw. Kasla ni Apo Diyos tinang tedam. Kat isunto timang subadkan ka.
Sino tinang isurok yun kay tidayta anak? Da kayo kininanang tatang. Insurudak kami nga agaramid iti naimbag. Agyaman anak ko. Tamalag lagip mulat ta dagiti maisursurukan ka. Maragsakan kami iti amam, anak ko. Tadi mo maliplipatan dagiti isursurumikan ka. Tati nasayaat nga aramid kan sursuro, kat day tati armas mo iti panagdakkel mo. Taawan to apulos ti makaatiw iti tao a naimbag ken napakumbaba. Anya ka matan restay? Inyaw awis kaw, di kasangan ni Jessa nga pukok. Ngamsan kayo matgay magsagana? Kakaiso na lang arudin nga pukok, ngam di pa'y may saganaan, mate. Pasensya kayon tatang. Kunak man noon sagana yon ti kwarta nga aramatay ni ti panagkasangay dya pukok. Kuwang amin, tatang. Impautang ni tatang di paggatang iti saganak, lolo. Anya! Nagalasin ti aramid mo. Amom apautangan ti sabali at tao, ngam di mo pa'y amo apanunutan mat ti paray ti anak mo. Day tala nagpalpalastog manay ti nararamid mo. Ni, saan nakasta tatang? Saan mo't nagpalpalastog ni tatang ko, lolo? Naasyan lang kinitata densyo. Tada iti ospital ti asawa ng aganak. Palastog nga raw. Kaya't na nga ipakita nga dati kwartana, ta kundi pa utang. Kaya't na nga idayag dagiti umut-utang gankwana. Di ka lagbain restay. Sawan yun ti amin na kayat yung ibaga tatang. Ngamam mo ti Diyos ti kaunggak. Awan ti intensyon kong agpalastog. Unoan niya pa'y dita. Taawan mo ti paglaslastog ko. Agpalpalastog ka nga rudan. Nga ori awan mo ti pagpalastog mo. Pangas ka. Saanan ang mabilang dagiti tinultulungan. At dapat dagiti saanan na makabaybayad kan ka. Di mo pa'y singiran nida. Tatang, agbayad dagi jay no adda ti ibayad da. Ngam kasano ang makabayad da. Naawan mo ti pangalaan da iti ibayad da. Oray kasano tayat ng agbayad. Naawan mo ti pangalaan da. Alangan mo tapilitak ida. Diyak kahit asyak pa'y ti mangidurun kadakwada nga agaramid iti maikaniwas. Tapna dalang ti ibayad da kanya. Nangipanak nga iti konsensyak no kasta tatang. Feeling rich kakit di Lastog talaga. Kundi tulong kakit din kahit mangurkurangas kamot lang around. Pah! Nasa isayatan ti tumulong tatang. Ngam ti matultulungan. Iso nga oraan niya pa'y ti ibagbagayo. Tumulong nga agingga iti kabaala. Agyaman ak unay ti tulong niyo, Resti. Nakaruarin ti asawa ken ti anak mi ti ospital. Maragsakan na kiti dayta na amuak densyo. Makaangas ka ni tinalukay, tanakaruwardan ito ospital. Agyaman na kiti tulong niyo nga agama. Nagsayaat kayo. Nagsayaat ni Apo Diyos. Tainikan na kami iti gundaway ang makatulong. Resti. No adaman ti rumba nga pagyamanan tayo, ni Apo Diyos dayta densyo. Taisumot tinangtod itipig sa kanyak nagtrabaho. Tapno may kanak matitigundaway ang makatulong itipadak a tao. Ado matin apit juita restay. Napunpun na ti sa rosaryaw. Uwan tatang, asin na Apo Diyos, nakaado kami matitinaapit. Naimbag nga oras yu, Resti. Tatadar mo. Kastamat kan ka manang mina. Anyat may paikukin ka. Kuang amin, Resti. Mabain ako maamang ibagangam, iturturod kun Anyang amin dayta.
Kwa, awan ti isa ang miita. Kurang pa'y ngamin tinaapit mita. Pinagbayad mi mo't itinagado nga utang mi. Tagpapaadal kami ngamin iti kolehyo. Nagdakkel ti utang mi nga agasawa. Nagdakkel mo't ngamin ti gastos ti agpaadal iti kolehyo. Kahit anya kumaita. Tatang, Ni Reste ti perwisyon yaw, nawal ti sang yaw. Kwa, umutang akla kumakin ni Resti, tata. Utang bayadan, wenno utang kalimutan. tatang, Agbayad kaming tumatlaang. Barang no puwintas to ti apit inton sumaron no, tata. Pesos, awal ti ipautang ni Reste kan kami na. Ha? Agawid kan, winusaan, ingkaw umutang iti sa balay, awal ti ipautang ti manugang kaw. Anyat pagkitkitaan nyo kan Juana, pagbagasan. Tata. mabit lang manang mina. Mangirwarak iti dua kaban nga erik iti sarusar. Da kayon ton ti makaamo amang ipakiskis. Anya, dua akaban nga irik ti ipautang mo? Kasi damat tawan ti isa ang datatang. Sa nga kaban mo ti pagbalinan na dayta no may pakiskis. Ay na, agyaman akunay, Resti. Ay, awan mo, Reste. Alanganin lang aruda na mabayadan na ka. Pautangan pailaan. Nang ipanamiti utak mo. Ipadpadawat mo kay dente na bambalnugam. Mutalang! Anyamatan, itay pa'y abangon at abangon iti idak ta jak makaturog. Kasla makaisbuak iti panagriknak. Ngam umayak dito si CR. Awan mat nga raw ti rumor. Ay, sapay nagsakit ti pustong ko. Apay ngaya kastoy matan diriknak. Ay, agsubliak man lang ni gisilid ko. Pilit at ti maturog. Apay ngay akas tuyak matan. Ada ka din sakit ko. Makaisbuak at talaga. Agsubliak man na ni JCR. Tatang, apay adi kay mo't lamang lukatan kat aldawan. Tatang! Apay ngay, anya nga tanti mapaspasamak ka ni Tatang. Ha? Tatang, apay yun? Anya mapaspasamak ka na kayo? Karigatak lang, tinangilukat itirinaw. Ay, tulungan na ka na ko. Ay, nagsakitan ti patong ko. Ngaging gay ti baba ti bukot ko. Ramanan na pa ti bakrang ko, anak ko. Sapay makabakbakwara. Apa yung Tatang? Diyak nga ro na mo. Sapay marigata na ka mismo. Ang mga noon niya magtunday ka, Tatang. Itaray na kayo lang ng iji ospital. Tulungan na ka na kawan. Nalawag timbag ati doktor kadata, Layla. Nakakaasimot ni Tatang Resti. Prostate cancer gayam ti sakit na. Masako lang maopera. Tapno sana kumaro ti sakit na.
Naimbang nga rin tayo tadagos dito ospital. Resti, diya ko na mo ti aramidag. Madanagan ako na yan iti kasasaad ni tatang. Maawatan ka. At da talaga da kiti ba nagasaan tayo ang mapakpakadaan. Tinapatag, kat natibkar tayo asumango ita nyaman na dumtan. Kung saan tayo nga umibat iti na marswa. Isasakbay nga kid daw tayo iti tulong ti sabala tao. Kid dawon tayo pa nga umuna ti tulong kan kaasin na. Taawan ka sino man at tao ang makaaramid, iti maaramid ti Diyos para kada tayo. Uwan, Resti. Husto ka. Agyaman na kiti kanayon apan ang bagbaga. Kan panang patpatibkar mo kanya. Nang runa iti sitwasyon ita ni tatang. Kasano pa'y itan. Awan ti aramate kapag paagas. Sigurado adakkel ti mausar ko dito ospital, anak ko. Tatang, Nasken ang maoperaan kayo iti kabiitan na panawan tatang. Tapno sana kumaro ti sakit nyo. Anya nga iti usarag ang maoperaan ket awan mo ti kwartak. Ay na, matayak sa matan iti mabiit. Saan kayo ngagsaw iti kasta tatang? Agkararag tayo kitni. Tapno patib ka rin nati pakinakam nyo. Kanikan na kayo iti naan anay apigsa para iti pan nakaoperayo. uwan tatang, kasta ti aramidan nyo. Ikagumaan mi ti mangi pamuspusan iti aramatan nyo diti ospital. Tinapatag kat maoperaan kan agimbag kayo. Nadamag ko tinapasama kiti katugangam, Resti. At dagaya mo di ospital. Wandensyo, agsakit ni katugangak. Iso nga agsapsapol akmat iti umutangak iti kwarta ang masapol ng agpagas. Resti. Kaasimat ni katugangak ano mabaybayan. Um, Sige densyo labsan ka pa iti parangan nyo. Padasek man ti mapan umutang ka ni Mang Dalton na baknang ijidaya. Barang no adda may pautang na kanya. imbag no pautangan na kadayjay. Kat grabe ti kinaimot dayjay. Awan tupay ti makaasidig kan kuha na akalugaran tayo nga umutang kan kuha na. Agpaspasara kaklaan. Barang no adda ti may pautang na kanya. Inton maminsanan nga aldaw ti schedule ti operation ni tatang. Ada ka din na iremedium a kwarta para iti mabusbos iti ospital. Awan ti nagpautang kanyang kadagita adda mabalin na nga inasitkak. Anya, Mano abak nang ti inasitkak. Ngam awan mo ti naipautang da kanya. Adamot may saan ang pautang kanya agayem ko. Ang kurang dahi bakit? Dakkel ti mabusbos dito ospital. kasano nga roday tuyan lakay. Sana bali bakit? Sa anak nagsardan. Aging ka sa anak ang makairemedyo iti kwartang aramatan iti pan naka-opera ni tatang. Layla! Resti! Ne, Densyo. Anya ti kukuham dito ospital. Kuha? Umay ko lang itad daytoy kada kayo. Envelope mat data. Wan Resti. Nagtitinulong kami amin at tinultulungam ken pinapautangam. Nagsiremedyo iti may tulong na kada kayo para iti pan nakaopera ni Tata Darmo. Ha? Densyo? Anya? Adu kami a pinapautangam ken tinultulungam. Iso nga adu kami mat a nagtitinulong. Tapno maparwarmi ti gatad a kasapulan niyo. Densyo. Saan mo mabalin nga gigiddan kami nga umay dito ospital? Ta maiparit ti ado a bisita nga gigiddan. Iswasyak lang tinangyag iti naurnong may akwarta para iti pan nakapaagas ni Tata Darmo.
Agyaman kami unay tensyo. Nagdakalaban nagdayta. Saan may pulos ani namnama daytoy? Puno day tadensyo. Di mi pulos ni namnama tulungan na kami. Tayo di timul tulong ha. Diakon pinampanunot ti supapak na manipod ka na kayo. Agyaman ak unay iti Diyos, gapu iti kinaimbagyo. Baligi ti operasyon, tatang. Agpapigsa kayo, tapno makaawid kayo, ha? Anak ko, agyaman at tasanda ka binaybayan. Kunak no ipatay kong ti sakit ko. Saan nga intulok ni Apo Diyos at isakit yu ti mga alakada kayo, tatang? Anak ko, Ala, agina na kayo. Ta isaganak mo tong dagiti gargarot a naaramat iti ospital. Tapno nakasaganan ti amin no ma-discharge kayon, tatang. Lolo, agyaman ka nakaawid kayon. Nakita kayo matlaangan. Saandak ngamin nga insursurot na tatangkin na ng iji ospital. kailiw kan apok. Kunaklakit din no ilaylayon kun adi ka makita iti kaano man. Ingkarkararag ko, asapay ko mataaging bag kayo, Lolo. Agyaman nak apok. O sige, Lolo, inak pa'y mangan. Diyak pa'y ngamin nang nangan manipod itay aldaw. Ala apok, san mo arwamon ti sana mang mangan iti panangan. Inururay ko kami di sa sangpet niyo, Lolo. O sige. Kumusta direk na yung itatanakaawid kayon, tatang? Makaangas sakit na lokay, barok. Sa bali at talaga tirig na no makaawi din. Kasla sa anak nga imbag no adaklat na ni hospital. Tatang, Ay, huwan gayam. Nangalaan nyo nga iti kwartang inaramat ko i hospital. Sigurado adakkel tinabusbos. Sikan tinapan nag-uutang. di ka agdanag, tatang. Taawanin na pulos ti utang ko. Aha, kasano nga rod napaagasan ak ngay, no awan ti utang mo, no saan ka nagutang? Nagutang ak, tatang. Ngam nabayad akong di basit na utang ko. Ta sobra pa iti kwarta nga inted dagiti nagtitinulong a pinapautangak idi iti saggabasit, tatang. Anya? Idi na amuan dati pan naka-ospitalyo. Nagkukontribusyon da, tatang. Kat nakaurnong da iti dakkel agatad nga inted da kanyak para iti pan nakapaagas yo. Aha, Naragsaka ka nagmula, tatang. Ngamjak amo akastoy kabagas ti apitag. Kat maragsaka nak. Tada kayo akamong ti pamilyak tinairanod ita. Tama ko na pa nag-aapitan. Tahusto launay. No agimula kay ti kinaimbag. Kinaimbag mo't ti apitam. Tasaan nga agbunga iti kinadakes ti tunggal kinaimbag nga imula. ay na, ado tinakalit abagas ti kamuti Mayat da ito'y pagpalpalabasa kiti oras ko. Lumabasak pa, itatadar mo. Nay, si kamot gaya, Mina. Dumagas ka pa Ha? Umay ka mangalay ti bagas ti kamuti akinalay. Nagaduday to'y. Ha? Ay, ikwa. Awan ti igatang ko, tata. San kumot nga ilakaw? Pag-isaw. Adda sa akong ay gemaw. Ala, kargaam day tay ti bagas ti kamote. Mga lakan iti kabaila mabagkatan, tanadagsan mo ti bagas ti kamote. Ay na, agyaman ak, tata. Kinapudno na, dakila tulong da ito kada kami. Ta, danda ni awanan ti isaang mi. Ta pirmimot nga mintirigat mi ngagpapaadal. Imbaglaan o makalpasan di anak mi, tata. Ano sanyo, Mina, ta nanakam mo dyanak yaw.
Patsek adin na kayo baybayan no makaadalan. Ala, karga amon dita sa komiti kamute, balasang ko. Agugot ka pa yan at tanay, naglalang to ti ugot dagiti san pa yan nagbaga sa kamute. Maragsakan na kiti makitkitak kada kayo tatang. Nagdakkel ti nagbaliwan nyo, manipod pimig sa kayon. Naragsak kayo na makisasaw iti ora asino. Ken pagaayat nyo matan ti mangmangtad ken tumultulong iti ora asino. Nagmayat gayam, ken nalagan itirik na ti mangted when no tumulong barok. Husto kayo tatang. Dayta ti kaimnasan arig na. No makatulong tayo, nga oray saan tayo amakunang aglaplapusanan. Isem lang ti matulungan tayo kat nagdakilan dayta a konsuelo, tatang. Agyaman akunay kan ka, barok. Nagadaw ti nasursurok kan ka. Sikapay nga ubing ti nang tad kanya kiti leksyon. No jak pa'y nagsakit, sa anak pa'y kumaama ka amires. Ti Diyos tinangtad kan ka iti leksyon, tatang. Gaputa amin na tao, kat napatag iti Diyos. Amin nga agbintot ka nagbasol, kat kayat nang agbaliw, kan mailintag. No makita na anatangkan ti ulo da anak na, kat di na kayat ti sumurot iti paglintagan na, saplitan na, tapno ilintag na, kat makita na ti bintot na. Kas iti napasamak kada kayo, tatang. Nalukatan ti panunod yo iti panang saplit na kada kayo. Anak ko, Taamin na tao, kat kayat na maisalakan. Babaan ka dagiti nalintag nga aramid na. Iso akayat na talikudan tayo dagiti madi akababalin, ken aramid tayo. Ket sumurot tayo iti pagayatan na. Saan ko makumapsot ti pakinakam tayo, no ilintag na dagiti bidtot tayo nga anak na. Ta saan tayo akabailan nga ilintag dagiti bidtot tayo, abukbukod tayo laeng. Kasapulan tayo ti panarabay ti Diyos. Tatisasao ti Diyos, ti mangdalos iti kaunggan tayo. Ta saan tayo amakuna nga anak ti Diyos, no saan na nga aturan wenno ilintag dagiti bidtot tayo. Hebreo Kapitulo 12 iti bersikulo 5 ngagingga iti 6. Nalipatan nyo ka din ti sao ti Diyos iti panang balakad na kada kayo akas anak na? Dagiti balikas a mangpapigsa iti pakinakemyo, kunana, anak ko, ipangag mo anay bagti apo no ipakita na ken ka a nagbidot ka, ket di kumakumapsot ti pakinakam mo no ipataw na ken ka ti panusa. Ngamin, babalawan na ti ayatan na, ken saplitan na ti awatan na, kas anak na. Hebreo Kapitulo 12 iti bersikulo may 8. No saan na kayo nga aturan akas kadagiti amin nga anak na, kayat na asawan a bastardo kayo, ket saan na kayo anapaypayso nga anak. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!